Yo soy Alejita, la más bonita. Aunque a veces me dicen Fanny Lu, estos cabezas de picha. Pero primero fui Lina Tejero. Y a veces Vicky Dávila me creo. Pero más que todo soy Alejita bonita. Yuyandra, canzona, recochera, mamona. Wendy Guevara cuando me peino la pelona. Ya llegué al millón y ustedes pa' cuando. Nunca van a ser como yo y se quedarán mamando.